Tadi jam sekitar setengah 3 terjadi hujan yang lebat dan diikuti angin yang kencang sekali di wilayah Desa Jurug. Berarti ada angin puting beliung gitu ya? Iya, semacam itu ya. Terus ini kejadiannya tadi terus apa yang kena ini? Ini adalah los kios untuk Desa Jurug. Ini sebagai PAD Desa Jurug, sebagai untuk jualan warga masyarakat di sini. Ada berapa ini kiosnya ini? 10.